aveu. Jadis l'hiver noir et le gale au poil fauve, et le garume brun d'ocre et de carmin. Sur le marbre votif entaillé par leurs mains, on dit l'eau bienfaisante et sa vertu qui sauve. Puis les impérateurs, sous le vanasque chauve, bâtirent la piscine et le terme romain. Et Fabia Festa, par ce même chemin, accueillit pour les dieux la verveine ou la mauve. Aujourd'hui, comme au jour des Scythes et des Lyxons, les sources m'ont chanté leur divine chanson. Le soufre fume encore à l'air pur des moraines. C'est pourquoi, dans ces vers, accomplissant les vœux, tel qu'autrefois uni, fils du Loax, je veux dresser l'autel barbare aux nymphes souterraines. La source. L'autel gît sous la ronce et l'herbe ensevelie. Et la source, sans nom qui goutte à goutte tombe, d'un son plaintif emplit la solitaire combe. C'est la nymphe qui pleure un éternel oubli. L'inutile miroir qui ne rit d'aucun pli, à peine est effleuré par un vol de colombes. Et la lune, parfois, qui du ciel noir surplombe, seule, y reflète encore un visage pâli. De loin en loin, un pâtre errant s'y désaltère. Il boit, et sur la dalle antique du chemin, verse un peu d'eau restée dans le creux de sa main. Il a fait, malgré lui, le geste héréditaire, et ses yeux n'ont pas vu sur les cypres mains le vase libatoire auprès de la patère. Le dieu être. Le garume a bâti sa rustique maison sous un grand être au tronc musculeux comme un torse, dont la sève d'un dieu gonfle la blanche écorce. La forêt maternelle est tout son horizon, car l'homme libre y trouve, au gré de la saison, les feuilles, le bois, l'ombre et les bêtes qu'il force, avec l'arc ou les pieux, le filet ou l'amorce, pour en manger la chair et vêtir leur toison. Longtemps il a vécu riche, heureux sans maître. Et le soir, lorsqu'il rentre au logis, le vieux être, ses bras familiers semblent lui faire accueil. Et quand la mort viendra courber sa tête franche, ses petits-fils auront pour tailler son cercueil l'incorruptible cœur de la maîtresse branche. Ô montagne divine, glacier bleu, pic de marbre et d'ardoise, granit, moraine dans le vent, du Nitou jusqu'à Bègle, Arèche, brûlé tord le froment et le seigle, cols abrupts, lacs, forêt pleine d'ombre et de nids. Entre sourds, noirs vallons que les anciens bannis, plutôt que de ployer sous la servile règle, enterre avec l'ours, le loup, les sards et l'aigle. Précipice, torrent, gouffre, soyez bénis. Ayant fui l'argastule et le dur municipe, l'esclave Geminus a dédié ceci au mot, gardien sacré de l'âpre liberté. Sur ces sommets cléos le silence vibre,
dans l'air inviolable, immense et puis jeté. Je crois entendre encore le cri d'un homme libre. L'exilé, dans ce vallon sauvage où César t'exila, sur la roche moussue, au chemin d'Ardiège, penchant ton front qu'argente une précoce neige, chaque soir, à pas lents, tu viens t'accouder là. Tu revois ta jeunesse et ta chère villa, et le flamine rouge avec son blanc cortège, et pour que le regret du sol atteint sa lège, tu regardes le ciel, triste Sabinula, vers le gare éclatant aux 7 pointes calcaires, les aigles attardés qui regagnent leurs airs, emportent en leur vol tes rêves familiers. Et seul, sans désir, espérant rien de l'homme, tu dresses des autels aux monts hospitaliers, dont les dieux plus prochains te consolent de Rome.